Donc voilà, petite vidéo constat d'assurance, hein. Donc là c'est tout le village qui a été détruit. Voilà, ça c'est notre salon, ça c'est notre chambre. Voilà, salle de bain derrière là. Et là c'est le séjour. Donc là je suis en train de chercher les clés pour pouvoir déplacer au moins une voiture qui est en sale état, mais je ferai une vidéo aussi.